Bia kɛ mal, bia kɛ mal ji̱ Kua̱r ni Kuoth Nhial, cɛ yɛ ciöl kɛ mal, kɛ cɛ yɛ ner kɛ mal kɛ ciöt Gua̱ndan, kɛ Gatdɛ, kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl Rɔ. Ɛn nyimandun Nyɔɔn Cieŋ Cut, bakä yɛ kɛ lesson kɔn a ŋi̱i̱c kä Nuer Sabbath School, kiɛ Nuer kɛ dieny rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Te kɔn kä bok mi gɔaa mi ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn quarter nhiam ɛmɛ, kɛ ruɔ̱n ni wä pay kɔn ɛ tok kɛ 2025. Ruac kɔn kɛ mi cɔal i̱ God, Love and Justice. Nhök Kuɔth kɛnɛ luk cuŋä. Nhök Kuɔth kɛnɛ luk cuŋä. Ku kɔn lɛ ti kä ŋi̱i̱c ɛn bäkɛliɛn. Ŋi̱i̱c ɛn bäkɛliɛn cɛ lar i̱ nhök Kuɔth kɛ luk cuŋä. Nhök Kuɔth kɛ luk cuŋä. God love of justice. God's love of justice. Before ci kɔn nhiam canɛ pal ɛ mɛth. Ɛ liak wä kä ji̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Gua̱di̱n ɛ ci nɛy tekɛ lua̱ŋ. Kɛ dee nɛy gɔɔydu ki nhökdu dee nɛy nyuuth in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. But kɛ nhökdu kɛ kɔ cikɛ ciööt kɛ bakɛ tekɛ mi tɔt mi bakɛ ŋa̱c kɛ kui̱du. Thiec nɛy kɛ Yecu kɛ du kɛn thaak ɛmɛ gua̱di̱n dee ni ɣöö lɛp cɛr kɔ kɛ lɛp thokda. Kɛ Yecu kɛ du min gɔaa a thiäŋ nɛy kɛ bi nɛy mi latdi. Bi nɛy liŋ kɛ jɔw nhöök kädu min ci nɛy ciöör rɛy buɔy kädu kɛ jɛ. Kä bi nɛy gɔɔydu nɛmɛ kɛnɛ nhökdu nɛmɛ bi nɛy nyuak kɛ nyiee-manikɔ kɛ dämanikɔ kɛ manikɔ kɛ gua̱nikɔ. Kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Nɛy ti la ji̱ thieekä dak kɛɛliw Kuäärä. Ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö ji̱n Kuoth mi thil tiɛɛl. Nhɔki nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kulɛ nyier duer Kuäärä. Luäk nɛy kɛ ɣöö bi nɛy nɛn kɛ gɔɔydu kä bi lɔcda ro̱ŋ kɛ nɛy nhökädu kɛ kɔ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Ku kɔn lɛ tekä ŋi̱i̱c ɛn, ku kɔn lɛ tekä cäŋ ɛ rɛwdɛ. Te kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bäkɛliɛn, walɛ bi kɔn kulɛ dianyni cäŋ ɛ rɛwdɛ mi la Monday. Cäŋ kä 3 kä pay rɛw. Nɛmɛ ruacɛ cɛ lar ɛn ɣöö God is entirely good and righteous. Ɛn ɣöö Kuoth gɔaaɛ kɛ gua̱n cuŋni ni kɛɛliw. Ni kɛɛliw Kuoth gɔaaɛ kä nhɔk ciaŋ cuŋni kiɛ nhɔk mi gɔaa. Riet in ca go̱r dee kɔn tit kɛ wi̱dan kiɛ dee kɔn rɔm kɛ wi̱dan dee kɔn jek kä bok in ca li Jeremiah. Jeremiah cio̱kä 9, bäth 24. Cia liŋ bä kä ti ciɛɛri tëë ci wä kɛ nhiam. But go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bi kɔn nyɔk kɛ guic ɛ banɛ jɛ tiɛɛr rɛy lɔacdan kɛ ɣöö ca wee gɔaa wä banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ tɛ̈r rɛy lo̱cni kɔn rɛy cäri kɔn kɛn i̱ gua̱a̱th ɛ wä kɔn thi̱n ɔ kɛ ɣöö mi thil i̱ Baibol bikɛ te rɛy ŋi̱thkädu kä bikɛ te rɛy cärkädu. So riet in ca go̱o̱rä banɛ tit kɛ wi̱dan banɛ jɛ jek kä Jeremiah cio̱kä 9, bäth 24 tëë kä pec kur 6 56. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛnɔ kä ram mi liak rɔ a rɔ liakɛ kɛnɛ mɛ. Ɛ rɔ liakɛ kɛ ɣöö cɛ a ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ɣän Kuoth Nhial mi tekɛ nhök mi thil pek kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ nhɔakä kɛ ruacniɛn Kuoth Nhial. Amen. Ɛ gua̱ndan ruacɔ ɛn ɣöö mi liak kɔn rɔ min banɛ rɔ da̱a̱n liak kɛ jɛ ɛn ɣöö ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö ŋäc kɔnɛ kä bi kɔnɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi nhɔk ciaŋ thukä ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ruacni jɛn gua̱ndan ni Kuoth Nhial. So mi ku kɔn ben kä cäŋ rɛwdɛ ɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö Kuoth gɔaaɛ kä ɛ gua̱n cuŋni ni kɛɛliw. Ɛ wa Kuoth cɛ ri̱t ni jɛ riet ɛmɛ baaŋ ɛ la ɣöö ci mi lar ni jɛ mi cɛ nyoth. Nyothɛ jɛ rɛy tekädɛ rɛy ciɛŋkädɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ ki cɔɔlɛ nɛɛkɛ ɛn ɣöö bikɛ ciaŋ nhökä kɛnɛ ciaŋ cuŋni bɛ tekɛ kɛ bä kiɛ bi kɛnɛ nyoth. Ɛn Baibol ŋi̱i̱cɛ kɔn ɛn ɣöö Kuoth ɛ ram mi gɔaa, ɛ ram mi rɛl rɔɔdɛ, kä ram mi thiäŋ kɛ ŋa̱th, kä thiäŋ kɛ ciaŋ cuŋni, kä thiäŋ kɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa dup kɛ kɛn diaal kiɛ ɛn Kuoth kärɔaadɛ. Ɛn ɣöö ni ciaŋ la lätdɛ ni min gɔaa ni jɛn. mi la cuɔ̱ŋ ni jɛn kä mi lon rɔɔdɛ. Ɣöö thilɛ mi jiääk mi dee ɛmɛ la̱t. Thilɛ mi jiääk mi dee Kuoth ɛmɛ la̱t. Iyɔ, kɛ ɣöö kɛ kɔn naath bi kɔn ɛ ku ben guic ɛn ɣöö, okay, ɛn Kuoth mi ca ku lar ɛ Kuoth mi gɔaa. Tin diaal dee lätdɛ kɛ ti gɔw. Thilɛ mi jiääk mi dee ɛmɛ la̱t. Thiec in ca kɔn kulɛ thiec kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn Kuoth mi kua Kuoth mi gɔaa ɛnɔnɔ. Ɛŋu ku ti te jiäk te ti kiɛ te diaal ɛ tuɔɔk ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n? Kukɛ lɛ jak kä ɣöö bikɛ tuɔɔk. Ɛ thiec mi bɛc bɛc kɛ ɣöö kɛ kɔn naath nen kɔn kɛ wɛŋ kɔn, wɛŋ naath. Ci wɛŋ yieekä te nɛn mɛ nan ɛ ben yi kiɛ rik diaal ti gaŋ Kuoth kɔn kä kɛ. Ci kɔn kɛ nɛn. Kä ci kɔn ko̱r ɛn tɛɛrkɛ kɛ kui̱dan. Ti gɔw kɛnɛ ti jiäk ci kɔn kɛ nɛn. Ca kɔn kam, ca kɔn kɛp ɛn kamɔ. Min ku ko̱r kulɛ te thi̱n. Cärɛ kɛ mi man gatkä kiɛ gua̱n gatkä mi ci nyaŋ cɛ gat cɛ kɛp kä kua gat ɛmɔ kua lɛ thöt. Thöt nhöökä min tekɛ gua̱n kiɛ man gatkä. Kɛnɛ ko̱r in tɛɛr nyaŋ ɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ gat ɛmɔ bɛ cam. Bi gat ɛmɔ bɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱th ni kɛ da̱a̱r rɛw diaal. Bɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱th in tɛɛr nyaŋ kɛ jɛ, kä bɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ gua̱th in tɛɛr man kiɛ gua̱nɛ kɛ jɛ. Kɛ thöt in kualɛ thöt kɛ jɛ. Kui̱cɛ bi wen ɔ ŋotdɛ bɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä dɔ̱ŋ ci ɛn gat dɔ̱ŋ bɛ understand, okay. Ci mari cäŋ ni mɛ bɛ bi wuɔkdä bɛcɛ ki bi ciötdä bɛc kɛ thöt in thöt kɛnɛ kɛ jɛ. Ŋäcɛ jɛ lät kɛnɛ kɛ ɣöö nhɔk kɛnɛ. Tha̱a̱ŋ guäthni kɛ ɣöö te kɔn rɛy ko̱o̱r. Yes, bɛ tekɛ friendly fire mi dɔ̱ŋ dee tuɔɔk sometime dee ku lar nɔnɔ. But kɛ gɔɔy Kuɔthdan, kɛ gɔɔy Kuɔthdan. Bi kɔn ɛ nɛn cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Cɛ kɛ mëë ca Elijah. Elisha, I think, Elisha, mëë ca go̱l ɛ dec ni Assyria, cuɛ kulɛ pal, cuɛ Kuoth kulɛ läŋ ɣöö nɛnɛ, lɛp wɛŋkɛ, lɛp wɛŋ raan la̱tdɛ, lätdɛ mëë te kɛn kɛɛl ɣöö dee Kuoth dee waŋdɛ nɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ go̱l ɛ ji̱ tɛ̈r, ɛ ji̱ jiäk diaal. But mëë ca wɛŋkɛ kulɛ lɛp, cuɛ jiök tɔ ruɔk tin ci thia̱a̱ŋ kɛ dëëcni ti pɛn ni kɛn la mac. Ja Kuɔth Nhial tin kukɛ lɛ göl piny, tin ku lɛɛt Kuɔth lɛ göl piny kɛ ga̱ŋ ga̱ŋ jɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ ca̱a̱t mi nyuuth ɔ cäŋ nɛn kɔn riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ. Dee kɔn loc kɔn, dee kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gua̱ndan mi ci kɔn Kuothdan ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cäŋ bä riɛk kɛ ti ɛ ci bɛ̈ɛ̈ri gua̱n jiäkni cikɛ cop kä kɔn. Ɛn ɣöö Kuothdan is always protecting us. Ni ciaŋ gaŋɛ kɔn kɛ rik ti ŋuan ti bi ben. Mi cɛ riɛk ɛmɔ cɛ allow. Kui̱ kɔn luɔt ɛn kuɛ allow kɛ jɛ, but cäŋ ɛn dɔ̱diɛn bɛ tekɛ mi bi kɔn ɛ wä ŋa̱c kɛ kui̱dɛ mi bi kɔn ɛ wä nɛn. Cɛ kɛ min ca lar ɔ, all things work for the good of those who love him. Nɛy ti nhɔk Kuoth ti diaal lɛtkɛ kɛ gɔɔydiɛn kiɛ kɛ gɔɔydan. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ min te kɔn rɛy ɣɔ̱n kä min te kɔn rɛy rikä la ciɛ ci kɛn gɔw. Cɛ wee bɛr ɛlɔ̱ŋ, ciök in banɛ kuɛn, mi ka̱n kɛ luäŋ kɛ kuɛn kɛn diaal, bia kɛ gɔ̱a̱r piny. Bia min nhiam banɛ jɛ jek kä Nyak La̱t Ŋuɔ̱ni, Nyak La̱t Ŋuɔ̱ni, kiɛ Deuteronomy, Nyak La̱t Ŋuɔ̱ni, cio̱kä 32, Nyak La̱t Ŋuɔ̱ni, cio̱kä 32, bɛth 4diɛn. Nyak La̱t Ŋuɔ̱ni, cio̱kä 32, bɛth 4diɛn. Kɛnɛ Dit David, cio̱kä 92, bɛth 15diɛn. Dit cio̱kä 92, bɛth 15diɛn. Te ti ruackɛ kɛ kui̱ kä ɣöö Kuoth. Kuoth jɛn ram mi tekɛ cuŋ kɛ ram mi tekɛ nhök. Kä thilɛ mi jiɛɛk mi dee mɛ la̱t. Thilɛ mi jiɛɛk mi dee la̱t ɛn Kuoth. Ɣöö Kuoth gɔaaɛ. Ɛ wa every morning la no̱o̱ŋɛ ni ciaŋ cuŋni rɛy buɔykä. Thilɛ mi la pɛk kä thilɛ mi fail kä jɛ. Ci bok in ca li Zephaniah, cio̱kä 3 bɛth 5diɛn bä, cɛ lat ɛn ɛmɔ. Thilɛ mi fail kä Kuothdan, thilɛ mi jiɛɛk mi no̱o̱ŋɛ. Wa ciaŋ gɔɔyä Kuoth. Cɛ pɛɛr Kiɛ cɛ cäät kɛ nɛy tin lo̱k ɣöö dee ciaŋ cuŋni dee nhɔk kiɛ ciaŋ mi gɔaa ni jɛn. Mi ci kɔn nyɔk lat ŋuɔ̱tni ciökä 32 bɛth 4diɛn mi ci kɔn ɛ kuɛn gua̱a̱mɛ cɛ lar ɛn ɣöö ɛn Kuoth latdɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dup kɛ diaal kɛ cuŋ. Ɛ Kuoth mi gɔaa mi thil duer. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni kärɔa. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni kärɔa. Wa tin diaal ɛ läth Kuoth kɛ cäŋ, Kuoth kɛ cäŋ guic kɔn ɣöö tëë ti jiäk ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyin kɛ diaal kɛ cuŋ kɛn diaal. Ciök tin kɔ̱kiɛn tin dee kɔn kɛ guic, Dit ciökä 9 bɛth 7 kɛnɛ 8. I̱ ciök kɛl i̱ ca ka̱m kɔn bä. Dit ciökä 9 bɛth 7 kɛnɛ 8. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar ɛn ɣöö 7 kɛnɛ 8. Kä bi Kuoth Nhial ruëc amäni cäŋ kɛl. Cɛ kɔmdɛ rialikä kɛ kui̱ luɔ̱k. Bɛ ɣɔw luk kɛ thuɔ̱k. Kä bɛ naath ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bɛ naath ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci kɔn ɛ nɛn inɔnɔ. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca lat bä kä jɛn Dit 145 bɛth 9. Ɛ wä kä 17 mi ci raan te time bi ku thuk kɛ kuenɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ, but bɛth ni ti tɔt in go̱o̱rɛ di no̱o̱ŋ rɛy cɛr kädan. Kä kɛn bɛth ni ti ti mi ci kɔn wä kä jɛn Dit 145 bɛth in 9diɛn. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ kä Kuoth Nhial gɔaaɛ kä ti diaal. Kɛ kɔc lɔcdɛ kä ti diaal. Kä kɔc lɔcdɛ kɛ ti diaal tin cɛ cak. Kä tin diaal tin cɛ cak ba jɛ liak, ba ji̱ liak lo̱ Kuoth Nhial. Kä bi nɛɛku tin gɔw ji̱ puany. Kɔn nɛɛkɛ mi ci kɔn Kuoth ŋa̱c, ŋäc kɔn ɛ thilɛ mi jiääk mi lätdɛ. Wiɛɛkɛ kɛ jɔw nhökä, ciötdɛ kɛ jɔw nhökä. Ce̱tkɛ kɛ man pɛlɛɛk mi gaŋ gaatkɛ. Mi ci cor ben kiɛ mi ci kɛɛt ben kä go̱o̱rä gɔpä dee man pɛlɛɛk. La tëë thi̱n gaŋ kɔn kɛ gɔ̱kɛ. Mi ta̱a̱ kä Africa ni ti nɛy kɛ man pɛlɛɛk ti tiani nɛnɛ kɛnɛ tekɛ dee kiɛn. Kiɛ mi dɔ̱ŋ ca ri̱ŋ bä ca thal kä ji̱n ɛ mi̱thi kä ti rɛy kal ɛ ci ti rɛy duëël. Bendɛ ɛn kɛɛt ɛn gopdɛ la ji̱ a mocɛ kɛ buɔ̱t pa̱nyɛ la ɣöö bɛ tetdu bɛ rɛt. But mi nɛɛni man pɛlɛɛni mi cɛ kɛɛt cɛ liŋɛ cɛ wakä nɛnɛ kä ti dɛy kɛ gua̱a̱ la gɔ̱kɛ la ka rɛrɛ. Kä bi gaatkɛ bikɛ riŋ. Bɛ kɛ wä kum. Mi dɔ̱ŋ ci gat ben ɛ kɛn, mi ci gat pa̱k ɛ kɛn ɛ kɔn ben kä man ɣöö ba ben kum. Ɛn ni bi kɛɛt ɛ gɔp. Okay, kɔn gaat Kuɔth. Ca kɔn la̱r min tuɔɔk, ca kɔn la̱r ko̱r in te kɔn thi̱n ɣöö gua̱n jiäkni ŋa̱rɛ ce̱tɛ kɛ lony. Kä go̱o̱rɛ nɛy ti bɛ cam, ti bɛ devour, ti bɛ roc, ti bɛ ya̱r, ti bɛ näk. Ɛ waŋ gua̱n jiäkni bɛ ko̱ bɛ näk kä bɛ kual kä bɛ ŋu lɛl. Ci mɛthdan. Ci mɛthdan. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tëkdan bɛ ya̱r kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi kɔn Kuoth, bi kɔn kul guic ɣöö bi kɔn bɛl ɣöö Kuoth mi ji̱n mi gɔaa i̱ ŋu. Jakä ti diaal ti tuɔɔk ɣöö ŋu cikɛ gaŋ kɛ lua̱ŋdu. But bi kɔn a ŋa̱c ɣöö ti kɔn rɛy ko̱r kä min ca li gɛm in di̱i̱t. The great controversy. Ɛn ɣöö ca kɔn kap thi̱n ɛn ɛmɔ ko̱ ci ciaŋ. Thil luthkä kɛnɛ ciaŋ dui̱rkä. Kɛ disobedient ëë ci tuɔɔk kä mandan kɛnɛ gua̱ndan. Cɛ gua̱n jiäkni cɛ allow ɣöö nɛnɛ cɛ ciötdɛ cɛ ja cup duël. Cɛ ciötdɛ cɛ ja cup rɛy ciɛŋädan. Ɛn ɣöö bi kɔn kulɛ tekɛ mek kä ɣöö bi kɔn riŋ kä gua̱ndan. Kɛ ɣöö ci kɔn a ŋa̱c i̱ ti kɔn kɛ enemy, ci kɔn a ŋa̱c i̱ ti kɔn kɛ ley mi go̱o̱r ɣöö cam kɔn. Ɣöö mi ci piny thia̱k kɛ ɣöö mi̱i̱rɛ bi kɔn yi̱k te rɛy duëli. Kä duël lanɔ bi kɔn gaŋ ɛ jɛn Yecu Kritho kɛ riɛmdɛ. Ɛn ɣöö Kuoth luɔ̱ɔ̱kä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋot ɛ di rɔɔdu wä rep kä jɛn Dit cio̱kä 7 bɛth 11. Bible lar ɛ jɛ ɛn Kuothdan lukdɛ, judgment dɛ ɛ thuɔ̱k. Kä thilɛ evil mi te rɛydɛ, thilɛ mi jiääk mi te rɛydɛ. Ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam, Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam cio̱kä 1 bɛth 5diɛn cɛ kɔn ŋi̱eec bä nɛnɛ. God is light and in him is no darkness at all. Ɛn Kuothdan ɛ buay kä thilɛ muth mi te rɛydɛ. Thilɛ muth mi te rɛydɛ. Thilɛ muth mi te rɛy gua̱ndan. Ɛ wa rɛy ti diaal ti ti gɔɔy Kuɔth, nhök Kuɔth. Gɔɔy Kuɔth kɛnɛ nhökdɛ kɛ gɔɔy puɔ̱nykädɛ min dee kɔn ɛ ka̱mɛ. Ɛ wa cikɛ rɔ mat kɛɛl. Ɛ wa tekɛn kɛɛl, thilɛ kɛ dääk. Ɛ wa cäŋ mi tëë nɛy ti ŋuan ti go̱o̱r buɔ̱mɔ, go̱o̱r kɛn power, tëë nɛy ti go̱o̱r kuäär kä kɛ bikɛ tekɛ buɔ̱m, bikɛ tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. Ɛ wa Kuothdan jɛn ɛ very powerful, ɛ wa jɛn tëëkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t, tëëkɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t. But ɛn buɔ̱mdɛ nɛmɔ, ɛn buɔ̱mdɛ nɛmɔ ɛ wa, but he exercise his power only always that are just and loving. Ɛn ɔ lua̱ŋdɛ nɛmɔ, buɔ̱mdɛ nɛmɔ la ja use kiɛ la ja lɛtdɛ kɛ min gɔaa ni jɛn, kɛ min lot rɔɔdɛ ni jɛn. Cɛ kɛ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti ti te use kɛn ti kɛ bi raan rɔɔdɛ jek duundɛ, bi raan rɔɔdɛ jek lua̱ŋdɛ, bi raan rɔɔdɛ kap nhial kɛ jɛ, bi raan go̱r ɔ nyuuthɛ rɔɔdɛ. Ɛn ɔ nɛmɛ ɛ jɛn ɣän. Nɛnɛ guɛcɛ kä duiny kɛn nɛy tin cuc kiɛ can duiny kɛn kɛ piny. Ci Moses cɛ Kuoth thiec ɛn ɣöö nyuthni a gɔɔydu, nyuthni a gɔɔydu. Kä cu Kuothdan cuɛ jɛ loc. Kä bok in ca loth gan Israel cio̱kä 33, bäth 16 kɛnɛ 19. Cɛ wee cu Kuoth ɛ loc. I will make all my goodness pass before you. Ɣöö bä gɔɔydä kɛɛliw bɛ jakä ɣöö bɛ wee nhiamdu. Bi gɔɔydä kɛɛliw bi nɛn ɛ wee kɛ wä. Ɛn ni liak ni Kuothdan kɛ kui̱ gɔɔykädɛ, kɛ kui̱ nhökädɛ. Ɛ cäŋ nyuɛn kɔn riɛknɛ kä jɛ ni ciaŋ. Ɛ cäŋ nɛn kɔn rik ti ŋuan riɛknɛ kä jɛ ni ciaŋ. Ɛ cäŋ guic kɔnɛ i̱ cɛ kɔn pal cuɔ̱c rɛy läni kɔn diaal in te kɔn thi̱n. Riɛknɛ kä gua̱ndan. Riɛknɛ kä gua̱ndan ɛ kɔn wee gaŋ kɛ jɛn kɛɛt kiɛ kɛ cor in go̱o̱r ɔ bi kɔn gɔp. Riɛknɛ kä gua̱ndan kɛ ɣöö bɛ kɔn wä gaŋ kä lony in go̱o̱r ɔ cam kɔn. Lony in ŋa̱a̱r ɛ kɔn ci dual kɛ ŋa̱a̱r kɛ ɣöö ci Yecu Kritho cɛ duer kɛnɛ lia̱a̱, cɛ kɛ tiam wi̱i̱ jiaath riɛw. Cɛ kɔn lak kɛ riɛmdɛ, cɛ kɔn nööŋ rɛy nhökädɛ. Dämaari kä nyiamaari, ci lɔcdä tɛɛth kɛ ɣöö ci gua̱ndan wɛŋ kɔn lɛpɛ, cɛ kɔn nyuɔ̱th buay ɛmɛ. Ɛ kɔn ci bi ashamed, ɛ kɔn ci poc kɛ nhök gɔɔykädɛ in ci kɔn cɔl kɛ jɛ. Cäŋ dual kɛ kɔn, cäŋ lat kɛ kɔn jɔɔr, cäŋ tëë rik ti ŋuan ti jɛ kɔn. Ta̱a̱nɛ kɛɛl kɛ Kuääran ni Kuothdan mi lät ni gɔɔy kä lät ni cuŋ ni ciaŋ ni ciaŋ kɛɛliw ɛ thil pak. Cä yɛ thiec ta̱a̱ yɛ dee tet kädɛ. Mi yɛ Kuääran ni Kuoth ɛ yɛ kɛpɛ dee tet kädɛ kɛ yɛ yopɛ kɛ yɛ gaŋɛ. Jɛn pal in pal kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Banɛ lesson dan banɛ jɛ gɛk kä bi Kuääri Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛ bo̱th kä bɛ yɛ yop kä bɛ yɛ gaŋ guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Kä banɛ ciötdɛ banɛ jɛ liak ni ciaŋ ni ciaŋ ɛ thil pek. Canɛ pal kä mi tɔt ɛ liak wä kä ji̱ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth mi thil pɛɛr in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kuoth mi gɔaa mi lɛ ni cuŋ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Gua̱a̱r di̱n dee luäk nɛy kɛ ɣöö bakɔ ben nhiamdu. A kɔ cakɔ dual kɛ ben kä ji̱ kuäärä. Kɛ ɣöö nhökdu min gɔaa in ci nyoth wi̱i̱ jiaath kä Calvary. Cakɔ ben kä cakɔ jɛ nɛn gua̱a̱r di̱n dee. Cak ni nɛy kɛ ɣöö bakɔ ben boldly kä thi̱i̱ kɔc kɛ lɔaacdu, kä kɔm kɔc kɛ lɔaacdu, kɛ ɣöö ci kɛ nhɔk kä ci kɛ cɔl ɣöö kɛ kɔn gaatku. Ŋa̱c jɛ lätdi ni gɔy ni ciaŋ kä nhɔk jɛ ɣöö bikɔ gaŋ kä ŋa̱a̱r gua̱n jiäkni, kä yɛɛr gua̱n jiäkni, kä cueer gua̱n jiäkni, kä kac gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö min ci lar kɛ kui̱da ɛ mi gɔaa ni jɛn ɛ mi lon rɔɔdɛ. Kuäärä ci nɛ i̱ ka̱m luth kä ci nɛ i̱ ka̱m liak kä ci nɛ i̱ ka̱m puɔ̱ny. Kɛ ɣöö ji̱n kärɔadu ro̱ŋ kɛ kɛn ti diaal ti ni wi̱i̱ jiaath ɛn gɛɛr kärɔadu kuäärä. Ci nɛ mɛ ci la̱t kɛ kui̱da ni wi̱i̱ kɔam kuäärkädu ɣöö kɛ kɔn bä ka gaatku. Ɛ liak wä kɛ ji̱ kɛ gɔɔy tekɛ ji̱ forever and ever kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Bia tekɛ mal banɛ lɛ jek.